Maysa nga gapu no apay nga ti tao nga kathan maawatan iti ebanghelyo ni Hesukristo nga kat gaputa kunada nga naimbag da nga tao. Ikumkumparada iti bagida iti daduma nga tattao nga nakapatay, nagrape, no anya dita nga makarimon nga nararamid ti tao, ijay da nga ikumpara iti bagida handa nga naaramid dagiti kunada isu nga kunada nga naimbagda. Dahito met lang iti gapon no apang nga dagiti daduma nga handa nga kasapulan iti sao ni Apo Dios tanok ikasabam iti sao ni Apo Dios kanyada kunada nga hanga da kami ti kasabaan nyo. Ti kasabaan nyo dagijay palutero, dagijay manginom. Dagijay grabe ti aramid da kunada. Ipakpakita da nga kaslangan da nga kasapulan iti ebanghelyo gaputa kinaimbag naimbag iti kita da iti bagida. De may samot lang nga tao kunana nga awan oras na iti sao ni Apo Dios ket kunana nga dibali tahang kanu nga agtaktakaw. Ngam deto iti gapon no apay nga apan dagiti tattao iti impierno. Iti pamati nga kunada nga naimbagda. Tapno nalawag datoy kitan tayo iti kayaspi nga na daytoy iti book iti Roma no kitan tayo iti libro iti Romans ni Apostol Paul iti chapter 1 inadresan na dagiti kinadakas, kinarugit, kinamanagbasol dagiti Gentiles. Tathabang dagiti Gentiles kas isuda iti tinutukan tinalantan ni Apostol Paul malamang adda dagiti Hudyo nga agsiksikon demotion da nga kunada nga one talaga nga dagiti Gentiles kat narugit da. Talaga nga dagiti hintil nga kat managbasol da. Nga midimapan ni Apostol Paul iti Romans chapter 2 and Romans chapter 3 makapakigtot timbaga ni Apostol Paul takuna nga patida kayo. Isu nga daytoy iti maysa nga warning kadagiti mangibaga nga isu da nga ket naimbag nga tao. Takastoy met lang iti nagbalin nga daytoy iti sinangon ni Apostol Paul idi suratan na o di baban iti daytoy nga libro nga inadresan na iti basol dagiti Gentiles. Tattap no mailisi dagiti Hudyo nga kunada nga da kami naimbag kami uray ni Apostol Paul kunana pati da kay tapno mailisi dagiti Hudyo nga kunada nga puira kami dita nga kinadakas kinamanagbasol kuna ni Apostol Paul nga pati da kayo. Isu nga kunana ni Apostol Paul dito Romans chapter 3 verse 9. What then are we Jews and better off? No, not at all. For we have already charged that all, both Jews and Greeks, are under sin. Mapatal na ti Hudyo dito nga mga ibagbaga nga da kami kat naimbag kami. Kastamet no adda ti makangeg iti daytoy nga mensahe kat daytoy iti riknana kastoy iti panangipagarup na nga isu na nga sika nga kat naimbag ka nga tao. Sika iti maysa nga nayaspingan na daytoy libro iti Roma. Kuna ni Apostol Paul dito verse 10 in tuloy na nga kuna nga it is written, none is righteous, no not one. Di ba busy iti tao nga mangibagbaga nga pipiha akpay isuda kat dekat kasjay. Kuna iti Biblia agtalna ka nya awan tinagdumaan nyo. Apay agsipud ta kuna nga tana isurat iti Biblia na isurat di Old Testament nga kinus lang ni Apostol Paul gaputa dayto iti kinapudno agpada kayo nga managbasol. None is righteous, no not one. Awan iti naimbag, awan iti nalintag uray maysa. Kasali ka ijayan. Awan ti mabalil nga agpalus nga kuna nga puiraak takuna nga awan uray maysa. No kuma ilista ni Apostol Paul itinagan iti amin nga managbasol adda tinagan mo ijay. Adda tinagan tayo amin ijay. Ngano kuna nga awan talaga nga awan itinalintag uray maysa. Iti basol dito'y Biblia nga ikat ruk-rukodan ni Apo Dios iti basol saan lang nga ijay aramidan tayo no di kitkitaan ni Apo Dios iti basol baban iti panunot tayo kan baban iti sao kan rikna.
Ijay la ang book iti Proverbs chapter 24 verse 8 to 9 kuna na jay nga han mo pa lang nga naaramid, handa pa lang nga naaramid. Kumbaga planoon da pa lang iti dakas uno ag ayan pa lang iti panunot da iti dakas ngam naawagan dan nga managbasol, naawagan dan nga dakas. Natimbang iti basol da, babaan iti panunot da. Kat umane kumadeto nga mang konbiktar, kadagiti tattao nga kuna da nga naimbag da nga tao, nga handa nga kasapulan iti ebanghelyo ni Jesucristo. Nga ti amuda basta maikaridan kani Apo Dios total naimbag da nga tao. Ngam kas kuna iti maysa nga mga kasaba no nga ta mabalin kuma nga kat bidyo mabuya iti panunot iti tao. Manipod iti kinaubing na amin nga biyag na mabalin tayo nga buyaan ti tinartaray dinaldalan ti panunot na. Ita tayo nga makita iti kinarugit mo. Ita tayo nga makita ti kinamanagbasol tayo. Baka ultimo rupa tayo hantayo maiparang kababain kadagiti tattao nga makita kada tayo. Kastamot iti sao, kastamot iti rikna kuna na iti Matthew chapter 5 verse 21-22 nga kuna na nga siya sino man nga mangibaga iti kabsat na maag maikari iti impierno. So makita yung nga oray iti basol nga kat saala nga marukot iti panunot no ikat marukot iti sao. Kat no marukot iti panunot kan marukot iti sao iti basol, sino tihan nga nagbasol? Sino ti mangibagang naimbag? Actually ko na pa iti nga maikari iti impierno. Nga haan nga mabalin nga ibaga tayo nga no nangaramit ka iti dakas, no nangaramit ka iti nagbasol ka iti action, kat siya uno sika nga kat nagbasol ka lang iti sao, pipipya di basol ko nga dakas lang nga sao. Pipipya di actually ko na jay maikari lat tayo iti impierno. Impierno lat ti katukan na diya nga basol. Haan nga basit nga basol. Impierno lat ti katukan na kan kaibagayan na. Hala nga iti sao no diket jerik na. Ngano kaguram no ada iti ginuram nga tao. Actually iti Matthew chapter 5 kunan in expand Apo Jesus iti kayat kaipapanan na iti lintag nga di ka mamapatay. Mabaleng nga lumastog dagiti tattao nga ay siya kat awan pinatay ko. Awan iti pinatay ko nga tao, awan ti pinugutak, awan ti pinaltugak nga tao. Ngano nakarikna ka iti gura kadagiti daduma nga tattao. Murderer. Daytan iji imatang ni Apo Dios. Pinmataykan iji imatang ni Apo Dios. Kat no kasta iti standard ni Apo Dios. Sino ti tumakder nga mangibaga nga kuna nga naimbagak maikariak nga dagos kani Apo Dios. Kuna na malaksid iti panunot, malaksid iti rikna, malaksid iti sao. Plus pa lang jay talagang iji action nga kat agbasbasol tayo. Adu dagitihan tayo nga iti definition iti basol nga kat panagsalungasing iti lintag ni Apo Dios. Kat kinadado iti lintag ni Apo Dios. Bakahan mo pa nga amo ti daduma. Imposible nga han mo nga nasalungasing iti daduma ijay. Imposible nga naaramid mo amin dagijay. Plus jay panagsalungasing tayo iti lintag, inayon tayo pa jay dapat nga aramidan tayo nga mahan tayo nga naaramid. Ita ka nga masintensyan, ita ti pangibagbagan iti Biblia nga awan tinalintag uray maysa. Ada ka ijay, ada ak ijay, ada tayo amin ijay. Actually no, ituloy tayo dito Romans chapter 3 verse 12. Hangan nalpas ni Apostol Paul idi kuna nga amin nga tao, awan tinalintag uray maysa. Santo na palang kuna nga awan iti ag-aramid iti naimbag uray maysa. Mainsulto ka ditoy. No ti pagarup mo nga kat adu iti kinaimbag nga inaramid mo. Mas daaw ka ditoy. Nakaskas daaw ditoy. Awan iti nagaramid iti naimbag uray maysa. No maawatan tayo nga nalaing ditoy. Barang pukawan na diya ko na tayo nga naimbag tayo nga tao. Tuloy hantayo nga pagan-ano iti mensahe iti panakaisalakan. Iti kayat nga sawan dito ko na nga awan tinagaramid iti naimbag uray maysa. Mabalin nga ada ti inaramid tayo nga naimbag. Ngam iti imatang ni Apo Dios awan serserbi na dayta. Mabalin nga ada iti inaramid tayo 99% jay good nga ada kada tayo. 1% lang jay madi nga aramid tayo
Ije imatang ni Apo Dios je 1% nga madi minansaan na je 99%. Katapno maikan tayo iti ebidensya iti daytoy nga ibagbagak. Mabasa daytoy Isaiah chapter 64 verse 6. Nga kuna nga aming kami narugit. Anyaman jay kinalintag mi. Kas lang maiharig nga nisnis, maiharig nga punas. Isu nga han nga pumasa. Han nga mabalin nga ibaga tayo nga naimbag tayo ta adat ti inaramid tayo nga naimbag, ita tayo nga irukod nga datayo nga maikarin jay matang ni Apo Dios. Ta ure jay kamali tayo, dayta iti mang dadaol matlaeng iji inaramid tayo nga ipagarup tayo nga naimbag. Dayto matlang iti gapon no apay nga han nga mabalin nga aramid iti panakaisalakan nga ipilit ti daduma. Dayto jay standard ni Apo Dios. Han nga standard iti tao. No jay eskwela ang kuma nga kat no ti gradum no nakaala ka iti gudwa pasado ken ni Apo Dios masapol nga perfect. Dayto iti gapon no apay nga ibaga iti Biblia nga nagbasol amin nga tao awan tinalintag uray maysa santo na ibagang awan iti ag-aramid iti naimbag uray maysa. Isu nga no may santo nga aldaw kat maysa ka nga itupak ni Apo Dios iti impierno. Haan nga mabalin nga makigtot ka nga kunam nga apay nga addaak ditoy. Apay nga madusdusaak ditoy. Apay nga intapuhak nak ni Apo Dios ditoy. Haan ka mabalin nga makigtot. Haan ka mabalin nga masdaaw. Tam na batad ditoy Biblia nga sika nga kat nagbasol, nagkurang ije standard ni Apo Dios kat maikari ka lang ije impierno nga madusa nga agnanayon. Kastamot nga han nga mabalin nga no adda ka ije impierno nga kat akusaram ni Apo Dios nga nakillo. Nga ibaga nga anyamatan dito nga Dios, nakillo dito nga Dios. Ngam kit di itam kit di nga makita nga talaga nga nalintag iti Dios. Mangukom ni Apo Dios, righteous nga mangukom ni Apo Dios nga hanga kasla nga iti tao. Nga mabalin nga mai-declare jay guilty nga nalintag. Ngam ni Apo Dios no kuna nga madina iti basol, talaga madina iti basol. No kuna nga tisupapak iti basol, madusa iti impierno nga agnanayon, itong tungpal na lang dayta isu nga adda ka ijay. Kat never nga maibaga nga ay nakillo iti Dios. No di kat nalintag iti Dios. No kuna nga kapungtot na iti basol, hangag ang angaw. No kuna nga kastoy ti supapak iti basol, saan nga ang angaw. Inton adda ka di impierno, an mo accuse ka ni Apo Dios dagiti nga banag. Ngam tinaimbag nga damag ditoy, ngam tinapintas nga mensahe ditoy, nga kat idiinmay ni Kristo Jesus ditoy lubong. Idi ni Jesus itiinmay ditoy daga, nga na tipakaistoryaan na nga kat yung lansada iti cross, pinarigat da ijay cross, pinatay da ijay cross. Ingga na nga tanom kat nagungar. Adda ijay iti kinalintag ken kinahustisya iti Dios. Makita tayo ijay nga hangag ang angaw ni Apo Dios. Nga nukuna na nga kagura na iti basol, talaga nga kagura na iti basol. Nga imbis nga dagito ita tao, nga kat ikaro da ijay impierno nga talaga dito nga basol. Ni Kriston iti nang ala. Ni Kriston iti nang bagkat iti dayta nga basol. Kat jay agburburot nga pungtot iti ama, intupak na, ijay bugbugto nga anak na. Haan nga ni Jesus nga kat pinarigat lang dagiti Romano, nga kasdya lang iti tarabaw ka istorya na. Haan, when pinarigat dagiti tatao, nga inusar lang ni Apo Dios dito nga instrumento, iti talaga nga napasamak dito ni Dios Ama, iti nang dusa iti bugbugto nga anak na. Tapno dagiti mamati nga managbasol, nga kat may salakan. Tadje basol da binaklay ni Kristo. Awan basol ni Kristo kuna na iti 2 Corinthians chapter 5 verse 21, ngam inala na iti basol na dagitoy, kat idi inala na iti basol na dagitoy iso iti dinusa ni Ama. Nukit kitaan ni Dios Ama ni Jesus ijay cross, makitkita na ti basol dagitoy nga namati. Iso nga dagitoy nga namati nga kata awanan iti ikaro da ijay impierno, awanan ti ikaro da ijay dusa nga agnanayon, ta intupakan ni Diyos Ama iti dusa da ken ni Kristo Jesus. Idi iso na nga ikat naparigat iti cross. Ingga na nga
ipatay na kana ingga na inlipas na iti panakaikaro iti basol da. Daytoy iti naimbag nga damag ditoy nga haan mo nga maawatan no sika jay may nga mangibagbaga nga ipagarup mo nga sika nga sika jay na imbag nga tao. Haan mo nga maawatan dito nga kasamit na dito nga mensahe gaputa adda ka iti stand nga hanak nga kaslakan niya na hanak nga kaslakan daw siya ket na imbag nga tao sigurado akseptaran nako ni Apo Dios. Isu nga no may saka nga tamaan na dito nga mensahe sika jay may nga mangibagbaga nga naimbag ka nga tao. Siguro iti kasayaatan nga aramidem nga ikat sapay ko tamaaklon mo nga sika nga ikat nagkurang ka iti standard ni Apo Dios. Haang ka nga perfect iti standard ni Apo Dios. Mabalin mga kunam nga adda ti palpalos mo nga nagadu nga naimbag nga inaramid mo kani Apo Dios dakas lata deta minansaan jay basol mo. Itam ko mga ma-realize ket agpakumbaba ka nga sika nga ket managbasol ket kasapulam gayam ni Hesukristo nga mangisalakan mo. Kastamot ka dagiti daduma nga mabalin nga na-realize na nga talaga. Although agkurang man iti panangilawlawag nga tapno ipakita nga nagbasol kayo nga mamati nga trabaho ti Holy Spirit daytoy. Nga isu iti sapay kumata isu ti mangkonbiktar kada kayo. Makitayo ti bagiyo nga nagkurang kayo kani Apo Dios ket kasasapulan nyo iti mangisalakan. Ket no naawatam nga sika nga katam nagkurang kani Apo Dios ngem ti pagbatbatayam ti pagsangsanggiram nga panakaisalakan mo nga ket jay aramid mo jay religion mo wenno anya dita the same ti maibaga kanyam sumuko ka kani Apo Dios han mo itulok nga mas maimpluwensya ti ibagbaga iti tattao kan ka mabaleng nga kalaban mo iti parents mo mabaleng nga kalaban mo iti kaaruba mga ibagbagada nga no patiom dayto nga mensahe iti Biblia nga ket ibagada nga kamali dayta dayto ti indakdak lang tayo nga pamati takdram daytoy masapul nga baklayem dagita ibabawim dagita sumuko ka ket pagtalkam no anya ti ibagbaga iti Biblia nga panakaisalakan nga adda ken ni Kristo Jesus. Yaw awis iti Biblia nga agbabawi kayo ket mamati kayo ken ni Jesus nga natay ijay cross. Babaan iti ipapatay ni Jesus ijay cross ken iti panakaitanom ken panagbiag namanen. Daytoy iti umanay nga mangdalos, mangugas iti basbasol iti tattao tapno no tumakder danto ken ni Dios Ama maikaridangan nalinteg gaputa inalan ni Jesus ti basolda gaputa ingkaron ni Jesus iti basolda. Rejectaram daytoy nga mensahe han nga syakti kinalaban mo no dikit kinalaban mo ni Apo Dios ket may santo nga aldaw da kayo iti agsango. Sapay kuma pangaasim ta ibabawim dagita nga dadumang mga babalin mo nga ipagarup mo nga panakaisalakan. At sapay kuma ta makitam nga sika nga kasasapulam ni Jesus agsipud ta makitam kuma nga sika nga ket managbasol. Ada dagiti nagbabawi, ada dagiti namati ket nabalbaliwan iti biagda. Dagitoy di na isalakan nga mainayon ka kuma. Yamanak ket manayaw ni Apo Dios.